Amashomero gatari gamwe na gamwe babaire niboreka entaranta z'okweshongora, okutaagurira, okuteera ebitaasha hamwe n'okuzaana emizaano ya katemba kandi eishomero rya Isingiro Primary School eririkushangwa omuri Bugongi Town Council omuri Sheema niryo risingire agandi ririkukuratirwa Kanengyere Primary School Kakindo. Ahabw'okuba we have UPE funds. Ahari UPE hariho co-curricular activities. Hati omwo omu co-curricular activities, amashomero niho garikuba nigaiha esente z'okusapotinga ezo activities omu mashomero gaabo. Kwonka ahabw'okugira ngu bikarugamu, so hati ezo esente bariyo nibazikozesa ebindi. Informing our head teachers aratakwenda kureeta omwana akadevelopinga talent ye atakwenda kuza omu by'emizaano obwo naija kurwecukurira ahakuba it is education and sports. Orikukurira eby'okurambura amashomero hamwe n'okutunguura entaranta ahabwa Sheema District, Sempa Muzafaru, naagira ngu amashomero ataano gaaherize kuhandiika ebaruha y'okwesaasiza ahabw'okushutamira entaranta z'abeegi kandi bakuru baago bahairwe okusaasirwa okw'aha muheru. N'ahabw'ekyo nitwenda kukora eki barikweta due process. Ku nibagaruka bakakora enshobi omu by'emizaano abaana ti ba head teacher, abaana n'ab'eihanga, abaana n'ab'ensi. Eki barikukora abaana noshanga omwana naija kubisibwaho nk'okweshongora, omwana abisibweho kuteera omupiira, omwana abisibweho talent ye yoona. Ku noshutamira talent y'omwana, nyowe ekyo nikinkora kubi munonga. Disiturikiti ya Sheema ebaire yaheza emyaka 13 etakwetaba omu mpaka z'okweshongora omu mashomero ga purayimare n'obu sente z'emizaano zitwire niziija. Tufeereirwe talents nyingi kwiha disiturikiti ebaho ahabw'okugira ngu tihakabagaho kingi. Kwonka nooreeba ngu nyowe ku naizire kandi naaba sekurutare wa education naagira ki, naatamu esira kureeba ngu eki ekintu kyagira ki, kyabaho. Talents z'abaana zikafa mbwenu nitugyezaho kwenda ngu tuziimutsye ahabw'okuba abaana ebya classroom byonka tibikumara. Twaba titurikumanya nyenkyakare ogu omwana naija kuba ata. Some of the richest people in this world even in Uganda naba musicians so nikirungi kureeba ngu batandikira omu primary we hope next year nibaza kuza omu secondary. Eishomero erirabireho niryija kuriitana n'amashomero agandi omu mpaka za Burengyerwa-izooba ezirikuza kuhindura omu disiturikiti eya Bushenyi. Omu myaka nindeeba nyowe nk'omu myaka eshatu erikwija, itwe omu mashomero nitubaasa kuba nitupurodusinga abaana abarikubaasa kupurodusinga ebyeshongoro by'amashomero okashanga amashomero gaitu gari ag'omutindo. Kishangirwe ngu amashomero gamwe gabaire gataine by'okukoresa omu kweshongora ekigaremeise kwetaba omu mpaka zitari zimwe na zimwe. Gashakwa Michael Atwakire.